kharaja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min as-si'b nulaaɗo Allah mo jam e kisiye woni e mum on ɓe yaltuno kaɓe sura ɗon ɓe yalti kaɓe howa ɗon ka nokkure maɓɓe wa jala ya'malu ala shakilatihi ɓe nangi gollugol no ɓe woowi gollirde noon mbaadi no ɓe woowi warrude noon ɓe warri noon dawa ko ɓe woowi wadde jinduru ndu ɓe woowi wadde huwodiral e jama on no ɓe woowiri noon wa quraysun wa in kanu qad tarakul qati'a quraysiyankoɓen haysi tawi ɓe acciti taƴodiral ngal hakkunde maɓɓe ɓe acci ko ɓe suri ɓe kon tawa ɓe yeeyataɓe ɓe soodantaɓe ɓe resantaɓe ɓe resintaɓe ɓe jonnataɓe ñaameteɓe ƴettata e juuɗe maɓɓe tawi ɗum ɗon joni taƴi acci fuɗɗitama huwodirede yani huwodiral ngal fuɗɗitama lakinnahum lam yazalu amilina ala shakilatihim kono ha joni tawi ɓe seerali hiɓe gollude e mbaadi no ɓe wowi gollirde noon minat dagoti alal muslimin e ñoƴƴugol julɓe ɓen wa saddi an sabilillah e falagol e gaylawol diina Allah ɓe acciti ko wiyete kon huwodiral ngal ɗum ɗon joni fuɗɗitike kono ha joni sakkagol e diina kan hiɓe jokki ɗum ɗon ɓe accitare wa amma Abu Talib fa huwa lam yazal yahutu ibna akhi Abu Talib noon o seerali ha joni himo howindi ɓiɗɗo nene goto makko on himo jogitimo himo tambitimo himo sakkanademo ayɓe ɓen lakinnahu kana qad jawaza 80 min sinnihi kono tawi fewndo ɗon Abu Talib nawi o feƴƴi duuɓi 80 e gurdam makko ɗan duuɓi makko ɗin yawti 80 tawi o nawi wa kanat al alam wal hawadisu dakhma al mutawaliya munzu sanawat tawi joni sattendeji e musendiji e piiji ko woni rewde e hoore makko kon piiji tiiɗuɗi piiji jani piiji mawɗi piiji hulɓiniɗi yurmuɗi e aninɗi jokkodirɗi ila duuɓi boyi ko woni rewde e hoore makko kon la siyama hisaru saabi tentini noon surugol ɓe sakkoɓe wala ɓe embargo kaɓe longori hum maɓɓe ton qad wahanat wa da'afat mafasilahu tawi ɗi nambaraji lo'ini ɗi ɗaatini keerule makko ɗen fuu jokke makko ɗen e ɓandu makko ndun joni lo'i wa kassarat sulbahu ɓaawo makko ngon ɗi heeli ɓaawo ngon yani sattendeji si ɗuuɗi e hoore goɗɗo andeji ɗin ɗuuɗi e hoore goɗɗo musendiji ɗin ka wonki e musendiji ɗin ka ɓandu e tampinede on e ɗuuɗi e goɗɗo ha noona sabu lo'ugol mo o heɓa nawnare goo kadi tawi joni ɓaawo makko ngon heeli jokke makko ɗen fof ɗaati ɓandu makko ndun fof son jiki falam yamdi ala khurujihi min ash-shi'b illa ashurun ma'dudat feƴƴaali e yaltugol maɓɓe ngol e kullolngori hum kaɓe suranoɗon feƴƴaali si wona lebbi seeɗaji wa iza huwa yulahiquhu l-marad tawi kanko no hewtitade mo nawnare nden wa yulihu bihi nde tampinamo nde duumo e makko wa hina idin khafa almusrikuna su'a sum'atihim on say noon joni ɓay o nawyi o nawni tampere nden ɗuuɗi nawnaje ɗen joni no iwtirde cenɗe fof ara e makko ɗe duumo e makko kadi ɗe sonjamo ɗe tampinamo on say heferɓe ɓen huuli inde bonde nden ñakko ngon fil arabi e arabuɓe ɓen in ataw ba'da wafatihi bi munkarin ala ibni akhi si ɓe acci ha o maayi ɓe ari ɓe waɗi ɓiɗɗo koto makko on goɗɗum e ko boni fa hawalu marat ɓe haray ɗum ɗo wonanay ɓe ñakko ɓenna ɓay baba makko joni maayi bappa makko maayi
mama soro makko maayi ko joni waɗi hiɓe woni suusude noon joni argol yana e makko fewndo o wuuri hari ɓe wawali wadde joni noon hiɓe wadde ɓe huuli gonɗon ñakko hande kadi ɓay heferɓe Quraysiyanko ɓe huuli gonɗon ñakko ta ɓe accu ha Abou Talibe maaya ɓe ara ɓe waɗa ko boni e nulaɗo yimɓe ɓen inna joni ko ɓay o mara ko hiwa mo bappa makko maayi ɓe enni joni ɓe huuli gonɗon ñakko fa hawalu marratan ukhra ɓe etti laawol go'o kadi an yufawidun nabiya nde ɓe yewtidata e nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bayna yadayhi yeeso Abou Talibe kadi ha hin wa yu'tu ba'da ma lam yardaw ɓe okka yo piiji goo ko tawata ɓe wakkilanoki ita'ahu qabla dhalika okkugol ɗum ko atti nden ñande ɓe haldi joni yo ɓe jippito e piiji goo ɓe jaɓanamo piiji goo ko tawno hari ɓe jaɓano e ngaali yo ɓe jaɓa faqamu bi wifadatin hiya akhiru wifadatihim ɓe immini hande kadi nulaɓe goo ɓe tawata ko délégation molanaɗo yani imminaɓe ko ɗum wiyete wifada ko jama imminaɓe e hoore teddungal joni ko jama jano wona imminede hara kadi ko mokko baɓe tun tawi ɗon ko on ɗon jama nden imminande ɗon woni sakkitorde immingol maɓɓe ila Abi Talibe ka Abi Talibe qala ibnu Isaqa wa gayruhu on kala mo kojo ɗon maaki kanko e woɓɓe goo harana kanko ɓe wi lamma staka Abou Talib nde Abou Talibe nawnuno yani ɓe wulliti nawnare wa balaga Quraysan siqalahu yotti Quraysiyankoɓe ɓen ko wiyete kon teddugol ɓandu makko ndun tawi joni o ronkiti galat Quraysum ba'du haali ba'din Quraysiyankoɓe woɓɓe e maɓɓe wi'ani woɓɓe awa hino on ɗo inna Hamzata wa Umar kad aslama joni noon Hamza wo Umaru wo silmi wa kad fasa amru Muhammadin fi qabaili Quraysin kulliha fiyake Muhammadu on o senditike o sakitike o hewti e gori Quraysiyanko ɓen ɗi fof majji hay goto hande ala mo anda fi makko fantaliqu bina ila Abi Talibe immoɗen yahen ka Abou Talibe falyakhuz ala ibni akhihi yo ƴettu e juuɗe ɓiɗɗo koto makko on goɗɗum wal yu'tihi minna yo ƴettu ɗum o ƴetta kadi o jonna en goɗɗum jonnen mo goɗɗum mana mum yo o jaɓan mo goɗɗum o jaɓana en enen kadi goɗɗum o ƴetta goɗɗum e juuɗe ɓiɗɗo koto makko on jaɓana en ɗum ɗon enen kadi jonnen mo goɗɗum o jaɓana en bimanamo ɓe e meɗen jippitano oya seeɗa wallahi ma na'manu an yabtazuna en hoolatako nde ɓe jattata en amrana fiyake meɗen o mana mum hoolare ala nde ngal teddungal ɗo arata hara ko e meɗen ngal ari ngal tawa en ɗo ɗen ha gasa woɓɓe ƴetta ngal e juuɗe meɗen en hoolaki ɗum ɗon wota ɗum ɗo ɗen aru e me en enen tawya koko moƴƴini woɓɓe ara jatta ɗum e juuɗe meɗen hara ko kamɓe halori yara ka maɓɓe ɗum ɗon haray ko muradu kandu wa fi lafzin ari e lafzu goo ɓe wi fa inna nakhafu an yamuta hadha cheikh hiɗen hulinde o mawɗo ɗo mayata fa yakuna ilayhi say'un fa tu'ayyiruna bihi l arab goɗɗum waɗa hara arabu ɓen hersiniray en saabu muɗum ɓe aybinira en ɗum ɗon ɓe ñakkinira en ɗum yaquluna ɓe wi'a e nder ñakkingol en ngol tarakuhu hatta ida mata ammuhu tanawaluhu ɓe accimo ha bappa makko maayi on say ɓe ari ɓe yani e makko haray wontani en ñakko wontani en inde bonde masaw ila Abi Talib ɓe immi on say noon ɓe yahi ka Abou Talib fa kallamuhu ɓe yewtidi e makko kadi ha hin wa hum asrafu qawmihi yahuɓe ɓen ɗon ɓen imminaɓe o yahu ɗon ɓen ɗon tawi ko ɓen ɓuri teddude e yimɓe makko ɓen fuu jama molanaɗo no jeeya e maɓɓe Utbata bni Rabia on hari ko mokko ba mawɗo e maɓɓe wa Saybata bni Rabia on kadi ko mokko ba accanaɗo goo wa Abu Jahal ibni Hisam kon wonno kakarari ɓurdi hulɓinade ndin ɓurdi bonde ndin kadi hakke ko on ɗon bonno e ko ñaaɗuno e ko yoori ɓernde e ko huñƴi ko ɓe innaynomo ko Fir'aunu hadihil umma
ko fir'auna mofti ɗenno hakke ko hunƴuno kono tawi kan kadi himo teddina e jamma maɓɓe on fota watti ɗon Umayya tamni Khalaf ɓeɗo fof hari ko heferɓe ɓurɓe hulɓinade kono ko accanaɓe kadi wa Abu Sufyan ibn Harbi on ɗon kadi hari kanko woni lanɗo Quraysiyanko ɓen fewno nden ñande ɓeɗo fof muuɓi kakaraji accanaɓe ɗin tun moko baɓe accanaɓe ɓen tun nananaɓe ɓen tun ɓeɗo fof immi fi rijali min asrafihim e worɓe goo e tedduɓe maɓɓe wahum 25 taqriban tawi hiɓe yoni 20 hari ɓe ɓadi yonugol 20 kamɓe moko baɓe kakaraji accanaɓe ɓen ɓeɗo fof immi yahi fa qalu ɓe ari ɓe wi Abu Talibe ya Aba Talib ko an wi Aba Talib innaka minna haysu qad alimta an teddungal mangal ka amen ɗo hiɗa ka anduɗa ɗon an mana mum hiɗa andi ko a accanaɗo nokkure ka wonɗa ɗon e amen hiɗa andi ko honto men wonanma ko honto hikkiɗa mana mum hiɗa andi an ko honto hikkiɗa hella amen ɗo mene wakad hadaraka ma tara joni noon ari e maɗa ko yiwɗa ɗo kon fewndo ɗo hiɗa suti a nawyi a nawni kono hiɗa andi ko fewndi kon kadi hakkude men amen e ma'a e hakkude amen e ɓiɗɗo kotoma o hiɗa andi ko fewndi hakkude meɗen kon joni noon ko sutiɗa ɗo hewtima nawyewu ngun e nawnare nden wata khawufuna alayka e hoore tawde fewndo o waktu ɗo men hulanima men mapike wakad alimta alladi baynana wa bayna abni akhika wakad alimta alladi baynana wa bayna abni akhika e hille hiɗa andi ko woni hakkude amen kon e ɓiɗɗo kotoma o fad'uhu fa khudh lahu minna noddumo non joni ƴettanamen e juuɗe makko goɗɗum wa khudh lana minhu ƴetta e juuɗe amen kadi goɗɗum fi makko mana mum yewta hakkude amen men accanamo goɗɗum kankadi o accana men goɗɗum ina men luttirni joni noon yo jippitano men o accana men goɗɗum menen kadi men o accanamo goɗɗum liya kuffa anna yo terto men joni wona kuffa anhu menen kadi men tertomo wali yada ana wa dinana o accida men e dina amen kan wanadahu wa dinahu menen kadi men accidamo e dina makko kan joni ko ɗum men faala noddumo famodiren e makko o jippito e piiji ko woni noddude kon e mum goɗɗi goo menen kadi men jippito e piiji goo men halda men fotta men moƴƴina e hoore ɗum o accana men goɗɗum men accanamo goɗɗum o okka men goɗɗum menen kadi men okkamo goɗɗum hara joni famodiral ngal koye hoore ɗum ɗum woni o terto men menen e dina amen kan o accida men e dina amen kan e allaji amen ɗin menen kadi men accidamo e dina makko kan e Allah makko men ɓuttina e hoore ɗum ɗon fa ba'atha Abu Talib on say Abu Talib e nuli fa ja'ahu on say nulaɗo seeni tawimo fa qala Abu Talib wi yabna akhi am ɓinene goto an ha ulai asrafu qawmika e hino mokko baɓe yimɓe ma ɓen fop no ɗo gadiji tama ulaka li yu'tuka wali ya'khudhu minka ɓe ari ɓe moɓike ka meɗen ɗo hande ɓe tumbodiri ɓe wi'i joni ɓe haldi ɓe fotti yoɓe accane goɗɗum an kadi accanaɓe goɗɗum ɓe okki goɗɗum an kadi okkaɓe goɗɗum ɓe jippitanoma e goɗɗum an kadi jippitanoɗaɓe e goɗɗum summa akhbarahu billadi qaalu Abu Talib yeeti nulaɗo ko ɓe makko baɓe wowli kon wa aradu alayhi e ko ɓe arni e makko kon ko ɓe weeɓitanimo kon min adami ta'arrudi kulli fariqin lil akhar ɓe haldi joni wonayo goto e maɓɓe arnano oya kanko Muhammadu woto o aybin allaji maɓɓe ɗin nayo aybin dina maɓɓe kan yo jokku haaju makko kamɓe kan nayo ɓe aybinmo kanko e ko rewata kon yo jokku haaju makko mo biya e maɓɓe yo jokku golle mum fa qala lahum rasulullahi sallllahu alayhi wa sallama nulaɗo Allah mo jam e kisi woni e mum on wi'ani ɓe ara aytum in a'taytukum kalimatan takallamtum biha malaktum biha al arab
wadanat lakum bihal ajam yeetelan simi jonni on ɗo konngol hara on wowlingol on fiɓingol haray on laamoray sabu ngol ɗon arabuɓe ɓen fof haray on hettiɓe ajamiyankoɓe ɓe wona arabu ɓen fof kañum kadi yankinanto on haray on hettiɓen ɗum fuu mi wolana on konngol gotol so on wowlingol on jaɓingol hande kadi haray arabu o ajamiyanko o fof on hetti fof wona e ley koyɗe moɗon hande kadi o yewti ɓe ngol ɗon konngol wa fi lafdin ari e konngol go'o annahu qala mukhatiban li abi talib wonde nulaɗo maaki ko yewtuɗo abou talibe inni uriduhum ala kalimatin wahida min miɗo faala ɓe e hoore konngol gotol pet yaquluna ha ngol hiɓe wowla ɗum tadinu lahum bihal arabu yankinanoɓe sabu ngol ɗon konngol arabu fof wa tuaddi ilayhim bihal ajamul jizya ajamiyankoɓe ɓen totta sagalle sabu ngol konngol ɗon jonna ɓe wa fi lafdin akhara ari e konngol goo kadi qala nulaɗo maaki e ammi bappa an afala aduuhum ila ma huwa khayru lahum e mbelayomi nodduɓe e koɓe ɓuuri moƴƴande ɓe ko ko ɓe woni lan noddude e mum ɗo qala bappa makko inni wa ilama taduuhum koye hen ɗum noddataɓe qala nulaɗo maaki aduuhum ila an yatakallamu bi kalimatin miɗo noddaɓe fiyoɓe wowlu konngol gotol tadinu lahum bihal arab yankinanoɓe sabu ngol ɗon arabu fof wa yamlikuna bihal ajam ɓe jeyira sabu ɗum ajamiyankoɓen fof wona e juuɗe maɓɓe fof hara ɓe laamiki wa lafdu riwayat ibnu isaqa konngol filla e ibnu isaqa on o wi kalimatan wahida komi ɗaɓɓiri on ko konngol gotol tutuna ha ngol hiɗon jonnanmi ɗum tamlikuna bihal arab laamoron sabu ngol ɗon arabu fof wata dinu lakum bihal ajam ajamiyankoɓe ɓe wona arabu fof kañum kadi yankinano on sabu ngol konngol andi joni o multiriɓe ɗum ɗo o walliniriɓe ɓernde ɗum ɗo o noddiɓe e ɗum ɗo fiyo ɓerɗe maɓɓe ɗen fewto e konko woni ɓe wolani falamma qala hadihi lkalim maqala ɓay o makingol konngol tawaqqafu on say ɓe dari ɓe heeɗi wata hayyaru ɓe fof noon ɓe wembi ɓe jiɓi ko hen ɗum e ngol woni ngol konngol walam yarifu kayfa yarfuduna hadihi lkalima ɓe anda ko honno ɓe salorta ngol ɗon konngol alwahidatan nafi'a konngol gotol ngol tawa ko nafaygol ngol tawata ko nafaygol ila hadihi lgaya wal haddi ha e nde ɗo hattirde e ngol ɗo keerol tawi ɗum ɗo ɗen mapiniɓe ko honno nulaɗo maki no wolande ɓe konngol gotol si ɓe wowlingol ɓe jaɓingol haray fof aduna on fof wona e ley koyɗe maɓɓe hiɓe jiɓi noon joni ko hen ɗum woni ngol konngol ɓe innata men sali o wowlali taw ɓe innata kadi men jaɓi o wowlali taw tawi ɗum ɗo joni wa mapiniɓe ɓe wembike ɓe jiɓike ko hen ɗum ɓe watta e hille ɓe andi ngol konngol ɗo pellet ko konngol nafaygol ɓe nafaygol ha ka fewndi ɗo ɗum ɗo no tiiɗi ɓe fof ɓe deƴƴi on say summa qala abou jahali wi oyi mahiya wolani men ko hen ɗum woni ngol konngol non joni wa abika min sottirima ben maɗa min sottiri wonkiji amen ɗin ben maɗa lanu utika ha min jonnete ngol konngol wa asri amsaliha e sappo sifa ngol ɗon konngol kadi abou jahali inni a hinoma ɗo minen ngol konngol ngol wowluɗa fi mo wowlani men ngol sa wowlani men ngol min waɗaygol ha min gayna min wowla ngol min ɓeydita ɗon ɗen kadi sifa maggol laabi sappo qala nulaɗo on say maki taquluna la ilaha illallah wi on reweteɗo ala si wona allah tun ko ngol konngol mi ɗaɓɓiri on wa tahla'una ma ta'buduna min dunihi tertoɗon kala ko wonɗon rewde konko wona allah on hawkay sanamu few jogitoɗon allah goto on rewon on ɗon wowlol ngol konngol ɗon waɗon ɗum kadi accito rewgol sanamuji ɗin few on say fa saffaqu bi aydihim ɓe fof ɓe kelli juuɗe maɓɓe ɗen summa qaalu ɓe wi a turidu ya muhammad e a faala an muhammad an taj'ala al alihata ilahan wahidan ya waɗu ɗi allaji ɗimen mari ɗo fof allah goto tawi nde ñande yimɓe tariha ɓen wi'i
makka ka suudu kaaba tun hari hiɓe yowi ɗon ɗen ko yatano sanamuji 350 ɗiɗo fof no adda ka suudu kaaba ko hen ɗum waɗi tawi gorol be ma jama be ma musidal be adday sanamuru mum ɗum yowa ka suudu kaaba fiyo heɓu walel fiyo taw hara ko ton ɓe yata ɓe rewan ɗum sanamuru tawi joni gori ɗin fof mo ɓeno mari wondu musidde ɗen fof mo ɓeno mari wondu wengaɗi ɗin tun ka suudu kaaba nde yayi 350 ɓe inni ɗiɗo fof allaji ɗi gaynanali men haajuji amen ɗin ko goto gaynantamen ɓeyni men watta ɗum ɗon inna amraka la ajib ɓeyni affaire ma o mouradu ma ndu ɗum ɗon no hawni no ngalɗini ɗi allaji ɗo fop yo ɗiɗo fof wonto allah goto minen men wakkilaki ɗum ɗon fiyaki ma on no hawni summa qala ba'duhum li ba'din woɓɓe maɓɓe wi weya ɓe yeetodiri joni innahu wallahi ma hadha rajulu bi mu'tikum shay'an mimma turiduna oɗo accanta o jonnata on hay hunde e ko faala ɗon ko min wondi oɗo gorko o wonali jonnowo on hay hunde e ko faala ɗon ko fantali ɓu yahe senditemo ɓe o jokko haaju mum wamdu ala dini abaikum yahe e hoore dina babira e moɗon ɓen ko ɓen hatta yahkum allah baynakum wa baynahu ha allah ñaawa hakkude mon e makko summa tafarragu won say ɓe lanciti ɓay ɓe ari ɓe weeɓiti e abou talibe koɓe faala kon abou talibe noddi nulaɗo yeetike mo koɓe faala kon nulaɗo allah yewti fewtiɓe mo ko baɓe ɗo fof o inni min kadi ko ɗum ɗo mi faala hollitude on ɓe daari ɓe tawina koɓe faala nande kon hina koɓe faala wonde e muɗum kon on say ɓe yeetodiri hakkude maɓɓe ɓeyni he mo ɓeye hootu mo ɓeye hootu jokke haaju moɗon woni e ko wonɗon kon kadi o taw on accitu ɗum ɗon ko on say allah subhanahu wa taala koye fiiɓe ɗo allah jippini ko daali kon sad wal qur'ani de zicre balilladina kafaru fi izzatin wa siqaq allahu alam allah daali mi wondiri nde alqur'anare joomirare waaju bal ko woni goonga alladina kafaru ɓeɗo yedduɓe o jama arɓe ɗo eɓe ɓe wondi e muɗum ɓay ɓeɗo fop ko gori maɓɓe ɗin fof ko accana ɗon immini ari ɓeɗo fof yedduɓe ɓe woni e hoore mawnintinare ɓe woni kadi e lurral ɓe woni e mawnintinare ɓe woni e lurral kam ahlakna min qablihim heewi komin halki ko atti ɓeɗo min qarnin e girere ɓay lette ɗen ari ɓe andi wala tahina manas wona wagtu daɗirde nden noon hande kadi fewdo ka ɓe waɗayno ɗon ɓe daɗa atto lette ɗen arde joni wona fewdo ɗon ɓe woni ɓe acci ha laawike lette ɗen lanni jippade ko fewdo ɗon ɓe noddi fi yoɓe daɗu tawina wagtu daɗirde ɓe noddi hande kadi wa ajibu ɓe haawi an ja'ahum fi ariɓe munzirum waajotoɗo minhum jeeyaɗo e maɓɓe wa qala al kafiruna heferɓe ɓen inni haha sahirun kazzabu o ko mbilejo fenowo aja'ala al alihata ilahan wahidan e o waɗa e ɗi allaji ɗo fof reweteɗo goto inna haha la sayun ujab ɓeyni ɗum ɗo ko hunde hawnide ngalɗinde wan talakal mala u minhum jama on yahi e maɓɓe ɓe widditi ɓe senditi ɓe wubbi ɓe inni hey ko onon animsu yahe wasbiru ala alihatikum muññe e hoore allaji moɗon sanamuji mun ɗin inna haha la sayun yuradu ɗum ɗo ɗen ko hunde fandanade en fi innugol joni allaji ɗin fof yowonu allah goto ɗum ɗo ko hunde nde ɓe faala fawde en ɗo ma samina bi hada min nanali hari sifa ɗum ɗo fil millati l akhira e dinaji sakkitiɗi ɗin fof in haha illa ihtila ko wooli ɗo wonali si wona fefinda ɗum fena ɗum ko tawata koko felma ɓe haldi ɓe wooli ɗum koye maɓɓe o aya ɗo ɗen jippi ka suratu sad amul husn hitande wiyeten nden amul husn ko hitande sunno on yani hitande sunno on dewnodiri e hoore nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam no fuɗɗori sunno on wafatu abi talib en andi ari abi talibe nawni o nawi o ronkiti tampere nden iwri cenɗe ɗen fof ɓandu makko ndu lo'i andeji ɗin tiiɗi e makko ha joni soñdia on ɗuuɗi ɓe ari noon délégation sakkitiɗon
jama imminaɓe sakkitiɓe ɓen ɓeɗo ɗen ari yewtide Abu Talib koko feƴƴi ɗo ɓe yewtide nulaɗon koko feƴƴi ɗo tawi ɓe falaka yo Abu Talib mawi si ɓe immo kadi wi nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe heɓa ñakko tawi nulaɗon ha joni no ngati kaɓe wonno ɗon ɓuuri kaɓe ngatuno kon hitande hikkinde ɗon nden noon wiyeteɗum ɗum amul husuni hitande sunno dewnodiri e nulaɗo tawde wonɓe walludemo ɓen feƴƴini fuɗɗori e wafatu Abi Talib fatagol Abu Talib ngol ɗum tawi ko sunno alahal maradu bi Abi Talib nawnare nden duumi e Abi Talib nde soñjimo nde dooni e makko nde ɓuttaɗe nde ñiiɓi e makko falam yalbas an wafatul maniya ñiiɓaali ɗon wagtu ɗuuɗuɗo ha mayde nden humnimo wa kanat wafatuhu feƴƴingol makko ngol ko laati fi rajabu ko e lewru rajibi sanata asrin minan nubuwa hitande annobineyde nulaaɗon yarata duuɓi sappo ba'da al khuruji min as-si'ib ɓaawo yaltugol maɓɓe ka longori hun kaɓe suranoɗon kaɓe waɗanoɗon ɓe sakka ɓaawo yaltugol maɓɓe e ɗum ɗon ɓe sittati asurin lebbi 6 yani ɓaawo ɓe yalti e nder embargo ko ɓe waɗano kon lebbi 6 kaɓe suranoɗon ka longori hum maɓɓe feƴƴi lebbi 6 ko on sayi Abu Talib feƴƴini wa qila karamo koɓe sira goo no inni tuwfiya fi ramadana koye suumaye on o feƴƴini qabla wafati Khadija radiyallahu anha ko atti nene Khadija feƴƴinde yo yallu e Allah on e nene Khadija atto o feƴƴinde bi salasati ayamin balɗe 3 wa fi sahih ari ka hadiseji selluɗe anil Musayyib ko ari e immorde e Sa'id ibnul Musayyib o wi anna Aba Talib e Abu Talib lamma hadratul wafa nde arnomo fata gongol dakhala alayhi nabiyu sallallahu alayhi wa sallama naati e makko kanko Abu Talib e nulaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama wa indahu Abu Jahal ɓe hewti ɓe tawi Abu Jahali no ka Abu Talibe Abu Jahali no ari ka Abu Talibe no ɗon fa qala nulaɗo maaki ay ammi ko an yo bappa an qul la ilaha illa Allah wi'u la ilaha illa Allah kalimatan konngol uhajju laka biha inda Allah ngol miɗo wenjiroyane sabu muɗum ka Allah fa qala Abu Jahali wi'i wa Abdullah ibn Abi Umayya e on ɗon tawi ɓeɗo fof no mokko Abu Talibe ɓeni ya Aba Talib ko an yo Abu Talib targhabu an millati Abdul Muttalib a rewɗa e dina baba ma kan Abdul Muttalib a aray ha e o waqtu ɗo ɗen tawa joni a accitay kan dina Abu Talibe ma ɗum a accay ka dina Abdul Muttalib an Abu Talibe a wuuray e kan ɗon ha hewta ka maya tawa ko fewndo ɗo accitata kan e a rewɗay e dina go accita dina Abdul Muttalib kan falam yazala yukallimahu ɓe wondi ɓe bomɓe ɓe seralihi ɓe wowlida e Abu Talibe hatta qala akhira shay'in kallamahum bihi ha o yewti konngol sakkitorol ngol o yewti ɓe ngol o wi ala millati Abdul Muttalibi woyo ɓernde mo waalo koye dina Abdul Muttalibi kam mi woni koye kam mi woni mayde fa qala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo Allah maaki e hoore suno e hoore ande e hoore mapere tawi ɓe moggo Abu Talibe o yanganiɗo ɓe hiwi ɓe dankiɓe itti kala ko mari feere muɗum ka jawdi o ka teddungal ka yangi e ka tampinede e façon lorraji ɗin fo ala ko feƴƴinali fi dandugol nulaɗo e fi tambitagol nulaɗo e fi wallugol nulaɗo oɗo ta ko e keferi woni mayde tawi ɗum ɗo wembi nulaɗo aniniɓe satti e maɓɓe ɓe ari ɓe jooɗi moggo makko ɓeni yo wi'u la ilaha illallahu tun ka konngol makko sakkitorol ngol si o maaya tawa ngol konngol ɗon nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama darodoyay e maɓɓe ñande alqiyama ɓenna oɗo ko julɗo maayi fi kala o sujjanali Allah haynde wotere kono so maayino e ngol konngol ko aljanna o yahayno nulaɗo Allah noon ɓay heɗi keɓe yoɓe wi'u la ilaha illallah tawi Abu Jahali kañum e Abdullah ibn Abi Umayya ɓe no cukki Abu Talibe no haɓɓiti ko o mayata ko e dina Abdul Muttalibi kan o ɓeɗo fooli nulaɗo on
tawi Allah muyana Abu Talibe e hoore ɗum ɗo fof Allah muyanamo silmugol ngol nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maapi o maaki la astaghfiranna laka ma lam unha anhu ha hin hakke ko mi mapanima mi insinantoma ka Allah wallahi fanni mi haɗaka ɗum ɗon ha joni mi jokkay dow ka Allah fi kala a wolalingol konngol mi insinanoma mi toro Allah o yaafuma fi kala a wolalingol konngol fa nazalat on say Allah jippinoyi ma kana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lilmusrikin nulaɗo Allah haari taƴi ke joni Allah jippini ɗon laatanaki annabijo on e ɓen ɗon gomɗinɓe fopp hananaɓe ya gasantaɓe insinanagol sirkuɓe may e kefiru walaw kanu woli qurba haysi koɓe jomiraɓe ɓadodiral koɓe enɗan hiɓɓuɗan min mbaadi ma tabayyana lahum ɓaawo ɓangande ɓe annahum wonde no ɓe heferɓe mayuɓe hoore o sirku ashabul jahimi koɓe yimɓe yiita on aya ari ka surat tawba wa nazalat ɓaynulaɗo ani kadi fahim tay joni Allah on haɗimo insinanagol Abu Talibe Allah jippinoy kadi fahim konngol goo o daali innaka la tahdi man ahbabta annulaɗo a wawata hawrindinde e peewal on mo yiɗuɗa a wawata koye fi makko kanko Abu Talibe ɗe ayeje ɗo fof jippi Allah toganimo insinanagol mayɗon e kefir o yilti kadi o yeetimo a hawrindingol ngol mo faalaɗa on a wawata ko Allah hawrindinta ko Allah hawrindinta e peewal an ko wawɗa wo ko tindingol ngol amma hawrindingol ngol a wawata ɗum ɗo yo jannu mofte ɗen fof andinaɓe wonde noddugol ngol ko an watta waajagol ngol ko an watta wallitagol ngol hentina laawol ngol faamina ko an watta kono hawrindingol uutingol e peewal ngal ɗum ko golle Allah noon si nulaaɗo Allah accanimo kun toɓɓum ɗon o accanimo kumbaadum ɗon e hoore ko kanko woni ɓurɗo teddude tagu ngun fuu ko kanko ɓuri ɓattinede e tagu ngun fuu ko kanko ɓurata jaabinanede du'a e tagu ngun fuu kono Allah jaɓanalimo insinanagol o mayɗo en gukke feeruɗo haray ɗum ɗo yo wonan en darsu wonde ko Allah hawrindinta o geri fi Abu Talibe ha kalannode maygol makko tawi o wawalimo hawrindinde ɗum ɗon kadi ko jonnu en darsu wonde ko Allah okkata peewal ko Allah hawrindinta e peewal ande ma nden e mapere ma nden e gere ma on a wawata hawrindinde ko Allah hawrindintorotoɗa ko wawɗa ko weɓintinde peewal emo faalaɗa a wawana ɓiɗɗoma a wawana nenema a wawana babama a wawana goto hawrindingol mo e peewal ngal ko Allah tun hawrindinta e peewal si Allah hawrindini ooti haray o mali si tawi Allah hawrindinali ooti etare ma ɗen wawata haray on aya kadi no ari suratul kasasi wonde Allah yeetike nulaɗo on o hawrindinta e peewal mo yiɗi on komo Allah yiɗi o hawrindinta wala hajata ila bayani ma kana alayhi Abu Talibe min alhiyatati walman uritode en ala fillitade haaju men ala tode e feññingol ko Abu Talibe feƴƴini kon kañum ila e dankagol nulaɗo heeɓi e howgol mo e sakkanagol mo kala ko hewtatamo faqad kana alhisnu alladi ihtamat bihi da'wa ko Abu Talibe wonno cangal ngal tawata da'wa on noddandu nulaɗo noddandu l'islamu ɗum hiwitori ko Abu Talibe o wonno cangal ngal noddandu l'islamu ɗum hiwitori ngal min hajamatil kubara e yanande e mawɓe heferɓe wassufaha'i e majjuɓe komoɓe fiwata ɓeɗo lancu noddandu l'islamu ɗum saabu yanugol e nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam walakinnahu baqi ala millati l asyakh kono o hoore ɗum o heddi e diina mawɓe ɓen min ajdadihi e mamasoroɓe makko falam yufleh kullal falah o wawali malede malal ngal fo o wawani o hiwi l'islam on kono tawi Allah ne muyayo silmu o dankike nulaɗo on o sakkanike mo kanko e julɓe ɓen fof kono tawi Allah muyayo silmu ɗum ɗo fof ala ko waɗali ala ko yangaki ala ko tampali fi nulaɗo on kono ɓaytay l'islam on o jaɓali tawi ɗum ɗon wawatamo dandude fa fi sahih ari e hadise selluɗo kadi ittaɗo anil Abbas ibni Abdul Muttalib
tuttinaɗo e Abbas ibn Abdul Muttalib qala lin nabi Abbas makiyani nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kanko Abbas iɗen andi kankadi ko ɓiɗɗo bappa nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kanko Abbas o ari o wi nulaɗo Allah ma aghnayta an ammika a wawali duncude nafa gay bappa maɗa a wawali wallude bappa maɗa tefanamo faaboɗamo dandamo fa innahu kana yahutuka o laati nokke himo howma himo hiwuma wa yagdabu laka himo tikka fi maɗa himo mapaninoma himo yanganima himo to'amma himo dankima himo howma qala nulaɗo maaki huwa fi dahdahim min annar o woni e peñcen ka yiite ko wiyete dahda ko peñcen on iɗen andi si maayo gonno to peñcen on koko gasata darade hara ndiyan ɗan ko yeru ka kolɓule hewta e ma yeru teppere nden ha ka kolɓule ma si caangol ngol no to diidere nden no to kono peñcen on koko attotoɗa tippude ɗon si yaha ka diidere ko ɗon woni peñcen on wo Abu Talibe o wo ko ka peñcen e yiite ngen woni walawla ana si tawino wona sabu annum la kana fi darkil asfali o laatotono ka kippode ɓurdi lesɗude minan naari e yiite ngen si tawino wona sabu an ko ka diidere yiite ngen o wonayno kono Allahu on sabu an o tefininmi e makko ha joni ko ka peñcen yiite ngen o woni subhanallahi o daɗali kono wona ka diidere yiite ngen o woni ko ka peñcen yiite ngen o woni wa an abi saidin al khudri tuttinama e abi saidin al khudri annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam onani nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaka wa zukira indahu ammuhu jantaka makko fi bappa makko Abu Talibe fa qala nulaɗo maaki la'allahu tanfa'uhu safa'ati no wawa ka nafatamo tefore an nden yawmal qiyamati ñande dargal fa yuj'alu o waɗe fi dahdahim minan nar ka peñcen yiite ngen tablugu ka abayhi hara yiite ngen yottota ka kolɓule makko yani fillaye goo no wi'i wonde sabu konko o tippi ka peñcen yiite ngen o yahali ka diidere tawan ngen yiite kadi ko ka kolɓule makko hatti kono yahli min ha dimaguhu ngandi makko ndin harayno fattude sabu ɗum ɗo ko kanko le hayfinana e yimɓe yiite ngen fo aray ko kanko ɓuura hayfinanede lette sabu tefore ko nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam tefanimo kon e hoore o daɗali kono yeru ko tippi kon e yiite ngen tawata hinge ka fewndo kolɓule makko ko ka peñcen kanko woni o yahali ka diidere sabu tefore nden kono haray ngandi makko ndin no fattude sabu ɗum ɗo subhanallah Khadija ila rahmatillah sunno ɗiɗaɓo on ko nde hitande wiira amul husni ko fatagol Abu Talibe e fatagol nene Khadija radiyallahu anha wa ba'da wafati Abi Talib binahwi shahrain aw bi 3 ayyam ɓaawo feƴƴingol Abu Talibe yeru lebbi ɗiɗi ma ɗum yeru balɗe 3 e konguɗi karamakoɓe ko ala ikhtilafil qawlayni e hoore luutondirgol konguɗi ɗin ɗiɗi tuwuffiyat ummul mu'minina Khadijata al kubra feƴƴini nene gomɗinɓe ɓen nene Khadija mawɗo on radiyallahu anha wa kanat wafatuha laatinoke fatagol nene Khadija fi shahri ramadana ko e lewru suumaye fi sanati l ashira ka hitande 10 minan nubuwa e annobinede nulaɗon walaha 65 sana o feƴƴiniri duuɓi 95 ala asharil aqwali e ko ɓuri lollude e konguɗi ɗin wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam izaka taynulaɗo Allah fewno nden ñande ko nene Khadijata feƴƴinta fil 50 min umrihi tawi hiɓe hella e 50 e gurdam maɓɓe ɗan saabu nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko jombata nene Khadija hari nulaɗo koɓe duuɓi 25 nene Khadija komo duuɓi 40 joni noon si nene Khadija heeɓi duuɓi 65 hari on say nulaɗo Allah koɓe duuɓi 50 ko waɗi ko duuɓi 15 woni hakkude maɓɓe nene Khadija no hecciri nulaɗo duuɓi 15
o wi inna khadija kanat min ni'amillahi aljalila nene khadija laatinoke ko jeyaɗo e nemaji allah mawɗi ala rasulillahi ɗi hokkinulaɗo allah sallallahu alih w sallama baqiyat ma'ahu ruba qarnin o heddodu e nulaɗo on nayaɓal yirde mana duuɓi 25